Assalawma áleykum, Qaraqalpaq qızı kanalınıń húrmetli kórermenleri, qalaysızlar? Biz doslar jaqınnan gúzetip barıwshı ıqlasbentlerimiz. Bársheńizge qayırlı kún, ázizlerim. Mine, Allaǵa shúkir, keldik proektke. Bir neshe kúnnen beri proektte joq boldım, sol ózlerińiz bilgenińizdey densawlıǵıma baylanıslı. Sol anginadan awırıp, kesheniń aldındaǵı kúni barıp, operaciya qıldırıp qayttım. Anginamdı aldırıp, kestirip, sonday qılıp qayttım. Basqa ilaj qalmadı, sol endi. Hámmeńizge densawlıq tileymen, hámme sol járdem qılıp atqan aǵalarıma, apalarıma, hámmeńizden Alla razı bolsın. Raxmet, sonday qılıp awırıp atqan waqtımda qayta-qayta xabar alıp, sonday qılıp dárińe dep, sonday qılıp jańaǵı kómeklesip atırıpsız, járdem qılıp atırsız. Hámmeńizden Alla razı bolsın. Hesh waqıtta muńaymaǵaysız, bársheńizge raxmet. Ázizlerim, minekey usı proekttiń endi usı jerine shekem alıp keldik, raxmet. Sol 100% bolmasa da, 98% usı úy bolındı. Allaǵa shúkir, endi mına tek ǵana usı jaǵına banyasın ne almadıq, isley almadıq. Usı jaq betinen ilip qoyamız, basqa ilajımız joq. Áste mına saldırǵan mikrofonın alıp turıp, sonıń menen sóylep turıppan, bolmasa dawısım shıqpaydı. Bir ayǵa shekem qattı sóylewge de bolmaydı, biraq ta házir qattı sóylew ilajı bolǵanda sóyler edim, dawısım usı turısında shıqpaydı, biraq basqa. Hámmeńizden usı waqıtqa shekem joq bolıp ketkenim ushın bir háptedey anıq video shıqqan joq. Hámmeńizden keshirim sorap qalaman, Alla buyırsa. Hámmeńiz endi usınday waqıtta ózińizge qarap júriń, muzday ishpeń, morojenoe jemeń, bizge usap densawlıqlarıńızǵa qarap júriń. Endi, Alla buyırsa, búgin biz keshe sol bir neshe kúnnen beri final kúnin ne qılsaq eken dep oylanıp-oylanıp, final kúnin anıqladıq. Házir Alla buyırsa aytamız, videonıń aqırına shekem dawam etip kórseńiz, final kúnin aytamız. Mine, biz házir proekt tanıstırıp ótemen hámmeńizge jáne bir márte. Bul Kamila apanıń komnatası, Kamila apa mına jaq bette aynalar juwıp atırıptı. Hámme, Kamila apa. Bar bol. Qalaysız? Qalaysıń, qalay, aman otırsań ba? Qalaysız, ózińiz qalay? Jaqsı, shúkir, ayna juwıp atır edim. Qalay, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Assalawma, sálemlesip qoy. Assalawma áleykum, xalqım. Neler, mına alısta júrgen neler, aǵayinler, neler bári aman, sawsızlar ma? Qalay, densawlıqlarıńız jaqsı ma? Endi jay bolındı. Quda qálese. Aynalar juwıp atırsız ba? Adam batar, adam joq eken. Asqar aǵaǵa aytıń, keshke taman jáne bir kraska shıqsın aǵa. Yaqshı. Usı endi bul jer bolındı, usı jerge endi mine bizde bar gilem usı mınaw menen mınaw ekewi bar. Usını usı jerge eplep tósep turamız, endi basqa ilajımız joq. Bizde ne joq, folga da joq. Qoyatuǵın. Bárimiz benen isley beremiz endi, basqa mına jaq betlerge de joq, bilmeymen endi. Oylanıp otırıppan, ne qılamız, óziniń gilemleri qattı jaman bolıp atırıptı. Kuxnyası mınaw. Kuxnyasınıń bu jaq bettiń oboyları bolındı, mına jaq beti rozovıy reń boldı. Polnıy kewdi bular, tastay bolǵan, kewip qaldı. Minekey. Mına jaq betin rozovıy cvet, mına jaq betin anday cvet qıldıq. Rashid aǵadan Alla razı bolsın, usı jańaǵı mınaw ne dep aytsaq boladı, proekt hámmesin, sol jańaǵı oboylardıń bárin sol Rashid aǵa berdi. Alla razı bolsın sol Rashid aǵadan, Rashid aǵanı qollap turıń, usı shańaraqqa kim qanday niyette járdem qolıńız uzatqan bolsa, bársheńizden Alla razı bolsın. Mına jaqta bul bir komnatamız tósestirilip turıptı. Bul Asqar aǵanıń komnatası. Ótkende aytıp ótkenimdey, Kamila apanıń jańaǵı aǵayinleri, tuwısqanları, solardıń ákep bergen kórpesheleri, mine mınalar. Kórpeshe, mına kórpesheler óziniń aldınǵı burınǵı kórpeshelerin shıǵarıp, jańaǵı ne qılǵan, sırǵan. Al mınalar taza kórpesheler, kórpeler, mine. Mınalar da óziniń aldınǵı kórpesheleri bular. Juwıp, sonday qılıp sırıp alıp kelgen. Kópshik, minekey, mına jaqta maylıq. Mınday zatlar. Mına perde de alıp kelgen eken, biraq ta perde bolmaydı bul jerge. Perde bolmaydı eken, perde qıstıramız dep oylap otırıp edik. Perde berip jibergen eken. Bunı qalay islesek boladı endi? Biraq bul bolmaydı perde. ózleri bir kerekli jerine qoyıp pa, sonday qılıp islep alar endi. Raxmet, Alla razı bolsın, úshinshi jaǵı aǵayinlerinen. Ótkendegi óziniń aqshasına alǵan dedi ma? Ya, óziniń aqshasına alǵan dedi ma? A, basqa ma ol? Maylıq, minekey, jańaǵı nelerin hámmesin neǵıp ketken eken. Raxmet kóp-kóp, Alla razı bolsın. Bala-shaǵasınıń ráhátin kórsin, kim qanday niyette járdem qolların sozıp atqan bolsa, usı aǵayinler de bizler hám qarap otırmayıq usılar ushın dep. Jańaǵı ózimizdiń tuwısqanımız ǵoy endi dep sonday qılıp atırıptı. Raxmet kóp-kóp. Jańaǵı gápti hámmeńiz kóbińiz aytıp ótiwińiz múmkin, endi ol óziniń aqshası ma dep aytıp atsań dep. Endi aldın jańaǵı Kamila apa jumıs islegen dep ayttıq ǵoy Qazaqstanda. Sol jaq bette jumıs islep, sol Qaragúllerimizdiki dep aqsha azǵana jıynap qoyǵan aqshası bar eken, endi 700-800 mıńǵa shamalas, ol endi bir ájapası Qazaqstanǵa ketip qalǵan, sol alıp ketip qalǵan eken. Men sol shıǵar dep oylap qalıppan. Sonı aytıp edi ǵoy, soǵan jańaǵı sol aqshanı bereyin, Ulzada, sonı óziń kerekli zatlarıńa isleterseń dep aytqan edi. Sonı ótkende soraǵanda Qazaqstanǵa alıp ketip qalǵan eken, ya, mama? Sonday eken. Búgin bizlerge Jeńisgúl apa keldi. Keliń, Jeńisgúl apa. Assalawma áleykum. Keliń, oyaq bette kórinbeydi, mıyaqqa. Assalawma áleykum, húrmetli kórermenler. Minekey, búgin Quda qálese Kamilanıń finalına keldik. Qaraqalpaq qızı menen birge. Quda qálese, erteń usı finalǵa kimde-kim usı Kamilaǵa kómek bergen, járdem bergen, kómekshiler, usı berip atqan ihsanlarıńız Qudayım Alla dárgahında qabıl bolsın. Hámmeńizge oraza hayıtlarıńız múbárek bolsın. Erteń finalǵa shaqıramız. Qaraqalpaq qızınıń finalı ózgeshe boladı. Qashan ekenin aytıp qoymań, biraq. Quda qálese, jaqın arada. Soǵan endi bizler jaylardı uborkalap, tazalap, kewildegidey qılıp berip ketemiz. Endi Buǵra islep, háwlim qılıp isledi. Endi tek bir shań-pańın artıp ketemiz. Bolǵan, мощный qılıp islegen ustalarǵa da áytewir raxmet. Qollarına gúl pitsin. Mine, keshe endi ayırım sebeplerge qaraqalpaq qızı awırıńqırap qaldı. Ayıp etpeysiz. Tamaǵı awırıp, kóp ne qılmay qaldıq. Ózlerimiz qarasıp, áytewir, Qudayǵa shúkir, endi qalǵan jaǵına kómeklesip jiberesiz degen úmittemen. Kómekke keliń, qasharǵa. Durıs, aǵa, kómekke keliń. Hámme, qollap turıń qaraqalpaq qızın. Búgin kimdi hám shaqırasız ba? Jalaldı shaqırasız ba? Awa, awa, keledi ol. Rakoshkalar áne jerde jayısadı. Awa. A, Muxtar aǵa, Alla razı bolsın, Muxtar aǵa degen bir aǵamız bar. Rakoshka túsirip berdi, ya? Salamat aǵa, rakoshka túsirip berdi. Vodovoz sóylesip berdińiz ba? Vodovoz. Sóylestińiz. Sol jańaǵı sırtqa rakoshka tóktirip berip ketipti. Muxtar aǵa, Alla razı bolsın. Sol úlken KamAZ aydaytuǵın aǵamız bar. Sol rakoshka túsirip berip ketken. Raxmet, sol jumıslarıńızda tabıs tileymen, hesh waqıtta sol muńaymań. Odan keyin mına jerge birewin alıw kerek eken, ya. Házir alıp qaytamız bul jerge de birewin. Buyaq betten usı potoloklar boldı. Endi mınaw, mınanı islewimiz kerek mına jerge. Svet. Joqarıǵa svet islewimiz kerek, awa. A, aytpaqshı, Marat aǵa kelip ketipti. Marat aǵa kelip, sol sırt betin sıpap beripti. Raxmet kóp-kóp, Alla razı bolsın, Marat aǵa. Bala-shaǵańızdıń ráhátin kóriń siz hám. Sol qanday niyette sadaqa qılǵan bolsańız, usı oraza ayında niyetlerińizge jetiwińizge tileklespen. Raxmet kóp-kóp. Endi bul proektta da rası ańsat bolǵan joq, ózińiz bilesiz. Jańaǵı qanday ne bolıw, hár proektte áytewir bir, jańaǵı densawlıǵıma bir zat boladı ǵoy. Aldın aǵam apań úyinde bolnicada jattım. Endi buyaq bette jata alǵanım joq, ótkende jatasań dep resbolnicada sonday qılıp aytıp edi, biraq ta sol endi proektti pitirip bolıp, jaqsılap emlenip alaman, Alla buyırsa. Sol ózińizge qarap júriń, usınday pogodada muzday ishpeń, ya, Salamat aǵa? Sonsha aytatın edińiz-aw, ya, muzday ishpe dep. Hámme aytatın edi, muzday ishpeń, ishpeń dep. Esiklerdi juwıw kerek endi. Ol shárt emes, juwıwǵa shárt, bir alıp taslaw. Awa, awa, sol ıza trяpka menen bir juwıp shıqsa. Salamat aǵa, oboy kley bar ma? Mına jerge mınday zatlar ketiretin edi da. Mınday zatlar ketiretin edi da. Oboy kley. Oboy kley? Sol ketiretin mınday zatlar. Oboyный kley, sol zat. Sol ana zat. Iya, ol ne qılmaytın shıǵar, menimshe. Íǵal trek penen alıp shıqsa ketetin zat bul. Usınday ma? Mına jaq betlerden endi jıynaw kerek. Oylanıp otırıppan endi, mına jaq betlerdiń bári ashıq qalatın boldı da. Úylerińizde kishkentay-kishkentay dorojka bolsa, iltimas sizlerden, berseńiz, usı shańaraq ushın. Endi pol bolǵanda da hesh gáp edi da. Bul ne, styajka ǵo. Ústine folgamız joq bizlerdiń. Ya bolmasa folga bolsa, ya, Salamat aǵa. Folga bolǵanda hesh, neshe rulon ketip bergen? Eki rulon dedi. Eki rulon dedi. Rulon 200, 220, 250 mıń, 500 mıńday aqsha ketedi. Bir rulonnan, bir rulonnıń ózinen shamalap qaladı. Shamalamaydı-aw. Ya, shamalap qaladı. Aǵa, apa, endi 2,5 rulon ketti. Endi bir rulon shamalap qaladı dep qoydım. Kóreyik. Salamat aǵa, endi sırttı islep, Salamat aǵa, bası jawılmaǵan eken ǵoy ele. Miras aǵa, qaramań. Mine, húrmetli kórermenler. Men joqta tım-tırıs pa proekt? Men joqta tım-tırıs pa proekt? Mine. Sırtqa otkos shıǵarıp atırsız ba? Raxmet, kóp-kóp, bereket tabıń. Kewip qaladı eken ǵoy mına edende. Shpaklyovka jaǵıp atırıptı, minekey. Júdá sup-sulıw bolıp atırıptı. Raxmet, bunı bizlerdiń ustalarımız ózleriniń atınan sol járdem esabında sıbap berip atırıptı. Sıbap, reń shıǵarıp, ózi sonday qılıp berip ketedi. Raxmet, ustalarımızdan bir duwa qılıp qoyasız degen úmittemiz. Otkosların shıǵarıp, mına jaq betke shıǵarǵan edi, mına jaq betke shıǵarıp atırıptı. Mına jaq bette endi jartısına shekem, oy-boy, janım shıǵıp ketti ǵoy, kamera bıjılıp siz jaqshadı. Jartısına shekem sıbadıq, tek ǵana buǵanı arjaǵın istemedik. Sebebi oyaq betin istewge de qarajat ketedi. Minekey. Krannıń ornına da órgen. Usınday qılıp. Áne, rakushka. Arjaq bette Asqar aǵa tualet qazıp atırıptı. Mine, rakushkanı. Analardıń hámmesin mına jerlerge jayıp, sóytip vodovoz shaqırtıp, 50-60 mıńǵa keletin shıǵar, ya, Salamat aǵa? Vodovoz 50-60 mıńǵa. Kóreyik endi jaǵdayın, men bilmeymen ǵoy. Bayaǵı anaqta 50 mıńǵa shaqırıp tur edi. Suwlardı shashtırıp usı jerge. Odan keyin anday zat bar, Salamat aǵa. Ústinen basatuǵın bar ǵoy. Sonday zat bar. Úlken eken da, labo menen alıp ketiw kerek eken. Azamatta ma? Yaq. Kimde ma? Basqa podpischikte. Hákimlikte ma? Yaq, yaq. Basqa podpischik. Bir aǵa aytıp edi ǵoy. Kommentariyaǵa jazıp qoyıptı. Kommentariyaǵa. Usılay, ázizlerim, endi. Yaq, báribir tas bolıp turadı degen ǵoy. Mınaw tak i tak tas boladı, suw quysa. Mınaw baqanshaǵı kóp te, mına. Baqanshaǵı kóp. Tas bolıp ózi qatıp qaladı mınaw. Baqanshaq degen ne zat? Áne, turıptı betinde. Mine, mına. Mınaw ma? Tas. Suw sewdiń ba, qatıp qaladı ol ózi. Onda shárt emes ǵoy, ya, ol? Shárt emes ol. Shipir pitti. Alla razı bolsın, shipir. Raxmet kóp-kóp. Usı endi Alla buyırsa, usı jerde júdá ájayıp bir final boladı degen oydamız. Minekey. Aqırı mınanı shıǵarta almay-aq qoydıq. Bunıń ushın krandı ákeliw kerek, shetlerin qazıw kerek. Tura bersin, ya, mama? Tura bersin, usı jerde. Karitamız qaldı. Mınadan endi tualet soǵamız, ana jerge hájetxana soǵamız. Mınalardı jaysaq, berman qarap, analardıń hámmesin, musorlardı shıǵarıp taslaw kerek. Mınanı, shebindi ana jerge, házir emes, biraq sol bir kún burın ana jerge dep jayıp qoyamız, tegislep. Házir aynalarımız bar. Aynalardan hámmesin jańaǵı arman qarap kirgizip, sonday qılıp qoyıwımız kerek. Húrmetli kórermenler, endi altınshı kúni keshte ne boladı? Altınshı kúni bawırsaq bolıw kerek, ya, mama? Altınshı kúni bawırsaq boladı hám de altınshı kúni keshte usı járdem qılǵanlar ushın, mama, samal kelip atır, mınaqta turadı. Altınshı kúni keshte sol jańaǵı usı shańaraqqa kim qanday niyette járdem qolların sozǵan bolsa, bársheńizdiń jańaǵı nelerińizge, haqılarıńızǵa duwa qılıp deydi me, sonday qılıp, usı Qoskól 3-tegi oraza qılıp atqan mollalardı shaqırtıp, awızashar qıldıramız usı jerde, Alla buyırsa. Sonday ma? Quran shıǵartamız. Alla buyırsa, ana sińlisi de bar eken, qaytıs bolǵan aldın keshe jaqında. Sol sebepli endi hámmesine sol sizlerdiń haqılarıńızǵa duwa qıldıramız. Odan soń jańaǵı awızashar qıldıramız. Sálmen aǵa bar ma, sol tawıǵın áperemen dedi, tawıq ne qılıp, qan shıǵartıp. Odan soń Quwandıq aǵa menen jáne solar bir nege, finalǵa azǵana qollap jiberiń, solar hámmesi, Quwandıq aǵa, Alla razı bolsın. Gúlayım apa jańaǵı járdem qolların sozıp atır usı waqıtqa shekem. Odan soń final kúni, Ayazım, qala kúnge qoydıq. Qala kúni 10-ı bola ma, 11-i bola ma? 10-aprelge qoydıq. Qala kúni 10-aprel final, ázizlerim. Sol sebepli finalǵa bárshe-bársheńizdi mirát etemiz. Keliń, usı jerde júdá ájayıp bir final boladı. Hámmeńiz ushın sonday qılıp dasturxan jayamız hám de eń qızıqlısı, súmelek pisiremiz final kúni. Atajan aǵadan Alla razı bolsın. Biyday áperemen dep atırıptı. Biydaydı endi óstirip atırıppız bir apaǵa. Sol ósirip ne qılıp atırıptı, soǵan biyday ápertkizip, usı jerde, Alla buyırsa, súmelek qılamız sol kúni. Hám de final kúniniń erteńine azanda kelip, qanday zat shıqqanın hám de hámmeńiz kelseńiz boladı. Sol mirát etemiz bárshe-bársheńizdi, usı Qaraqalpaqstanda járdem qılǵanlar bolsın, qılmaǵanlar bolsın. Sol ózińiz kelip kórseńiz boladı. Sol qosıqshı aǵalarımız keledi. Júdá ájayıp boladı. Endi ne dep aytsaq boladı, júdá ájayıp sizler kútken final boladı. Qaraqalpaǵımızdıń milliy qollap turıń tek ǵana. Endi finalǵa qanday jańa qárejetler ketedi, neler ketedi, shıǵınlar ketedi, ózińiz bilesiz. Sol sebepli jańaǵı ne qılıp turıń, ne dep aytsaq boladı, qollap turıń. Men mına jaq betke ele, mısal ushın, bu jerge tóseytuǵın hesh zat joq. Kirgen jerge tóseytuǵın hesh nárse joq. Ele hesh dım bolmaǵanda folga bolǵanda jaqsı bolar edi da. 250 mıń. Folga, eger bir rulon 250 mıń da, onıń ushın hám 250 mıń hám úlken aqsha. Bilmedim endi. Múmkin, qoy soyamız, qárejet bolıp baratsa. Múmkin, gósh alamız degendey. Biraq ta bir kún burın обязательно qan shıǵartamız usı jerde. Mollalardı shaqırtıp, sonday qılıp, raxmet. Mınalardı alıp taslay beriw kerek. Mınalardı alıp taslay beriw kerek. Alıp taslay bereyik pe? Awa, mınalardı alıp taslap bolıp juwa beriń de. Mınalardı alıp taslay beriń, уже boldı. Sırtta endi basqa islenetin jumıs joq. Mama, neshe minut boldı? Kóp jańaǵı nege soza almayman, keshirersiz. Anday shóllep hám qala beremen, keshe operaciya bolǵannan keyin, bilmeymen. Qattı kóp sóylewge de bolmaydı. Qollap turıń tek ǵana, efir hám qıla almayman, iltimas, sol sebepli.